Thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, lengpa le ajithahnu thusim ihin sei diu ahi. Masang lai hin Imani kiti pasal khat ana umin, hiche mipa chu apa leng ahin, aneo lai hin anu ana thin hijeh chun apa chun jithah aneijin, hiche ajithahnu chutoh aman pasal khat mama aneijin amin chu Dakota ana sah in, Imani kitipa hi mi melhoi tah le nu thu pa thu ngai chapang chingtah, leng inpi a kona hung kiseilen ahin. Chule apa khel a lengvai pu ding jong ahin. Hijeh chun anu thahnu alunggel ahung se pan tan. Aman ama chapa Dakota in apa ahin khel ding chu adeisah in. Hijeh chun lungthim phalou ahin gel panin. Hijeh chun Imani chu iti bol leng ahung gollhang kah in kathat dem tin asun ajan in agel in. Nikhat hi lengpa komin achen hitin aseijin, Vo lengpa, nalaltouna hi nachate ni koi joh nakhel a tou dia naphatsah em? Hoi joh nadei lhen ham tin agadong tan. Hichun lengpan jong kachapa Imanin khonung le kakhel a vai ahin poh ding ahi. Ama hi kachalen pen ahi tin aseitan. Hichun lengnu jong lungnom mo pumin ahung kiledoh in. Imani chu ademna ding asuhhol atouhol vangin amudoh jou pon. Nikhat lengpan achate ni akouvin hitin aseijin, Gollhang jong nahi maimai lhon tan. Hijeh chun lenggam sung hi gakholtoh lhonin, chule thalkap dan kithem chuh pumin gammangin gavah lhonin lang, nithum joule leng inpi nahung lhun teitei lhon ding ahi tin asol tan. Soh le kol, neh le chah manchah ding thal hile nithum sunga ding agonpeh in, alangkhat a lengnun jong asohte athala in, Imani chu dama leng inpi hin lutsah da tauvin, gammang sunga nahin tha den diu ahi tin thu amop tan. Hichun amani ucha jong sepai 10 toh akondoh lhon tan. Imani chun anaopa koma chun, Nang jet lama nache le kei vei lama kache ding ahi. Vei lama nache le jet lama kache ding ahi. Hinla nithum lhun nile hilai mun lhun masa jojo in theoboh lampia hi ikoi ding ahi tin ahilin. Hichun anaopan jet lam akilhenin ajotna ding lam cheh akijot lhon tan. Hitichun sepai ho jong akihomkhen un anung lhon ajuijun. Dakota sepai miphabep chun galkangin khatpa chu tha dingin ajuijun. Hitichun acheuvin gammang sunggil lamtah hin mun khat in akichol uvin ahile Imani sepai ho chu mi sagi bou ana hitan. Dakota sepaite chun anung chu ajuijuva anung penpen a che chu agu agal a ajuijuva mi thum mi li chu ana tha man u ahitan. Imani jong alungkham tan. I atile kasepai ho mi sagi bou hitam. Sahangin that le lah ahusa beh kajah ding ahin. Ipi thilsoh ham tin alunggel anom tapon. In lama kile ding apa thupeh apalkeh nom pon. Hiche chungchon a chun agamsung umdan jong ahenom kit in maban ache be kit tan. Amaho jong kiging tah in acheuvin ahile mun khat ahin vadung khat agaphauvin. Hiche lai mun chun adangchah jeh in twi don dingin akichol kit in ahile asepaite chu mi thum ana kiholmo kit in mi li bou ahitan. Koiman hoija mangpah u ham ti ahe naipon. Lungdong tah a um laitah uva chun, ahung konna kihelouvin thalchang ahung lengin, akiging man pen umlouvin abon uvin amachang soh uvin. Amun a chun asepaite mi thum athi denin, mi khat chu chat theilouvin akijam denin, Imani jong akitang lhupaijin khohelouvin akijam den tan. Hichun Dakota sepaite chun athisoh in agelun, hijeh chun adalha tauvin. Dakota le asepaite jong amachal jingun, nilhah an hon phat hin mun nomtah khat ahin gehbuh akisemun. Jan ahung hi a amaho jong nomtah a imut laijuva hin, lhomi hon mihem nam ahin jauvin ahin nailut tan. Hichun lhomi hon khat khat in akaidoh un. A-uhsa man umlouvin aban neh chaidoh un. Hinla vangphat umtah in duty a pang sepai ni hi thing chunga tou ahin. Gal a pat uhsa ngam jo umlouvin kithing pumin lhomiten aloiho abolnau chu agal vettho lhonin, thal a kap ding la atam jeh un akisong jou lhon pon. Mitlhi puma vet tilou chu amani din bol ding aumpon. Alangkhat a Imani jong khohelouva twi lah a akijam lai chun, athisan jong ahalon lheh in, hitichun ama jong khohelouvin alum jing tan. Hiche gammang noija hin khoneo khat aumin, khonungah ho hi twithal a nilhah lam le hung ji u ahin. Khonungah ho jong angai bangin twithal in acheuvin ahile hiche ni hin vadung twi chu asan dehduh in, Amahon jong itiham tuni twi chu thal thei ahipoi, asan deh duh jenge atiuvin akile gamun. Hinlah alah uva mi khat chun agolnu komin hitin aseiyin, ahipoi golnu, sahlam khun che hitin twi nahlam gathal hite, twi pulouva kile sangin atin. Hitichun akal toutou lhonin ahile twi lah a chun gollhang khat khohelouva ana kijam chu ahin mudoh lhon tan. Hichun khatnu chun golnu jam tahite atin. Hinlah khatnu chun mihem kihi a mihem khat kithopi ngaija um chu iti dalhah ding ham. Khonung le vang ineina din dalha pou hite atin agave lhon tan. Imani chu aga khoi lhonin ahile ana hai nalaiyin. Hichun khatnu chun golnu jam tahite, koi ahile kihelou ajo eini din boina hung soh inte atin. Hinlah aloinu chun mihem ahin panpi ngaicha ahi, iti kidalha ding ham atin. Amaha chu asop ngim pen thingdoh ho atat bongin. Hiche jou chun adel abot telin atompeh tan. Khatpa chun thil umdan golchate ni kihouna chu amang bang bangin ajan. Chomkhat jou chun ama jong ahung lim jep jep in kho ahin hedoh pai tan. Kho ahin het phat chun khatnun jong he o, hiche lai muna hi iti hitia kho helouva na um thei ham, iti na kisuhkhah ham tin adong tan. Hichun aman jong iti ham ken jong kahepoi atin, aloi ho ahin hol pan tan. Hinlah aman aloite amu tapon. Adalelen ahile achung lama alungdamsa um chu amun. Hichun ama jong akap lha tan. Aumchan chu numeinu chun aven alainatpi lheh jengin, hijeh chun ama jong akap tan. Chomkhat jou chun numeinu chun he o ven, nisa jong lhum ding ahitai. Natahsa ahat naipon, hungin ka in uvin hung kichol in lang. Nadam tengle namaban ding ngaito nan nate. Aum talou naloi ho jeh in lunggel lhasam hih in. Nang hat masan lang, nalunggel namolso theina din atipeh tan. Imanin jong gamsung ahetlou jeh in numei teni chu ajui tan. Numeinun jong aseiben, keiho gam hi tijat umtah ahi. Jan ahung hiteng lhomite alang jin, gancha ho jong abit theipoi. Hibang tijat umna muna hi iti nahung valut u ham tin adong kit tan. Hichun pasalpan jong apa thupeh jala hung ahi chu aseipeh in, hinlah lengchapa ahina thu aseidoh pon. Hitichun nungahnu chun janni lam akisuhkhahna maho ho chu phatechan ajenpeh in, lungmong sela um din thu aseipeh tan. Pasalpan jong numeinu nunnem dan le asasah dan ho chu aven ahile alunglhai lheh jengin, hijeh chun aman jong ahin lungset doh tan, hinlah aseidoh pon. Jan ahung hi phat hin kem chungin atou lhonin, numeinun ven he o, hiche kakhosung u jong hi lungmonna thei ahipoi. Khosunga hi inko khatte jong hi gamsate bang lhomi ahin, amau chu kagolnute ahi. Amaho hi lhalih jan le bou lhomi asoh jiuvin phat dang le vang ima atipoi. Koima jong ima alo pouvin kingailuta chengkhom kahiuvin. Hinlah ahetkhah lou mihem ho dingin vang kichat aumin ahi. Hungin anop theipoi. Insungin lut tahite atin apuilut tan. Numeinu loinu chun pasalpa chu khovah petna ana mu man jeh chun, ana deichan agel khovah tan. Jingkho ahung vah phat chun pasalpa jong che dingin akigo tan. Hinlah numeinu chu alung asen dalhah ding jong agel thei kit tapon. Numeinun jong he o, tuni kichol nalaiyin, jingle che nan nate atin. Hichun aman jong agelin kium tante tin akigel lhu tan. Alangkhat a Dakota sepai ahing teni chu jingkho ahung vah phat hin in lama din ahung jam tho lhon tan. Amo vale lhonna lam chun Imani umna khosung chu ahung vahlut lhonin, hinlah Imani toh akimuto pouvin ajeh chu numeinu chu lou bol mi ahin, alou bolna muna chu pasalpa chun ana jui ahin. Imani jong atha anom lheh in, aman gammang chu nom asan, lou jong chu nom asa lheh jengin, hitichun buh sungin atou lhonin nomtah in akihoulim lhonin, numeinun jong chomkhat jou chun he o, ji nanei hitam tin adongin, hichun khatpan jong kaneipoi tin adonbut in hitin aseiyin, jing nikho le keima kinungle ding kahitan. Hinlah neisasahna ho hi kipa thilpeh ding nikhat le nakoma hung, hinlah neisasahna ho hi kipa thil, hinlah neisasahna ho jeh a nikhat le kipa thilpeh dinga nakoma hung ding kahi. Hiche nikho ahung lhun kah chun ana dam jingin lang, Neina sumil hih beh in tin aseipeh tan ahi. Thusim hi akichai hih laiyin, aban akit teng hin kisei ding ahitai.